Кумалкелевскан пистин пастағы форум хакас шиттердің. Шит курултайға. Пис аштупс пленарная часть пистин форумның. Аның ұжым хунтупс сөз перега пистин арва такжиға Николай Иннокентьевич Сайбараков, федеральный инспектор уполномоченного при президенте Российской Федерации. İzinler ağırlıklıncılar, izin çititçem, Respublikanın Hakaz çiftlerinin forumunun arıçılarına ve alcılarına. Ve şahsi bu forumla irtiçetkenenler. Ben sağışım sırayman bir sağışlarının üleskürede. Pastağızın bu forumdan tuzazı olur be, çok be. Ben sağışım tuzazı olur. Pastağızın bir kelgen çitkizler, bazı alcılar, mındık çaksı günde, mındık çaksı şirde, sır kürçezir mındık çalbık çağızlar, gözük tağılar, kök, aparık tiger, sırık mındık tanınmalarsa, köngüze. Goroddan bir storda sığırga kerekmiz. Kastın zarı, çirşayan zarı. İkincisi sever mende tanızar zar. Ödül tödür çoğuktasıp bilirse kaydık soruğular şeyler kızı alında çitarının alında bulğanla aymaqlarda ağlarda. Üçüncüsün men saqçım bu forumdan saltırları bolar. Men saqçım sizler toğustonda şahsı şaradıgılar alırsa. Bazı men saqçım sizden amgı tusta iğne ağır iğne ar soruq ул читернің тоғыста бәрі. Қайди бүгерге бұл сұрағына? Мен сақшымсылар мұнда еледі аймақ басқа сұрағыларына көрезір, бүгерзір. Ауат бұл сұрағына қайди бүгерге? Мен сақшым біздің боз кізі, қақас кізі, аның білізі, аның Хилил, İpray, neleri? Başka kızıdan biz bir başka artık bularga gerek. Ante de bizim bu konferans störde bizim orkestra var, İpray ne yapıyorlar? Toks bular kajan bizim biz öğrengen, bizim diplom var, şahsi biz konferans ne kızıda olacağız. Ve bazı işte no mandık pik hilips kuyağı bas kapık kullanıyor. Bir çırda bin jatsa başka nimene başka çırda kelerge kerektir. Çezer hazna orunda anda spinje anda toğuz çıkspince çepasхачырда тап көрге керек. Предпринимательствоның айғызырға керек. Чезер предприниматель Мендебека. Вот ол пасхачырдері парбин, хайбин, бұл сұғдайының пар пастанда аны бір денеме шүкшенген. Ол садық еберге пастанда аны сұғдың газировка дорой поставь. Амп Чезер улук предприниматель. Ана прайзе танопче, ул
позының сағынған чулжа паспарча. Анара пер чиусхан чифулус сакшын. У край которое ибре у именно төр. Вот сағынзын и анда да и тоғыз болар, анда да и сөбере болар. Шақсы чултас болар и край нема болар. Прайзена сақчын хайды шоқтерді. Бұл форум тик бар базын жақсы шарады қылар алыныр, түсті жақсы ұйдайға айлындырыныр. Алғыз. Николай Иннокентьевич. Амок сөз берілтір шит парламенттің Республика Хакасияның князина Денис Петрович Воронин. Здравствуйте, дорогие друзья, особенно приветствую молодежь, которую очень рад здесь видеть. И хотелось бы в первую очередь от лица председателя Верховного Совета Республики Хакасия Владимира Николаевича Штыгашева зачитать приветственный адрес. Уважаемые участники и организаторы первого республиканского форума хакасской молодежи «Щит-Курултай». Молодежная политика и решение проблем молодежи занимает особое место в социально-экономических условиях любой страны. Поэтому актуальность обсуждаемых вами вопросов имеет большое общественное значение, как на государственном, так и региональном уровне. Молодежь – это будущее любой страны. Именно ей предстоит решать текущие и перспективные вопросы деятельности государства в будущем. Работа с молодежью – это важная, почетная и трудная задача. Особенно отмечу, что участники форума представлены общественностью, образованием, культурой, бизнесом, органами власти. Уверен, форум пройдет в конструктивной и творческой атмосфере, обогатит участников новыми идеями, знаниями, передовым опытом, определит пути реализации принятых рекомендаций и придаст дополнительный импульс в работе с молодым поколением. Желаю всем здоровья и благополучия, творческих удач и успешной работы форума. Председатель Верховного Совета Республики Хакасия Владимир Николаевич Штыгашев. 11 августа 2018 года. А всем участникам форума хочу пожелать новых знакомств, приятных общений и вынести с этого форума для себя много полезного, интересного и самое главное, уехать отсюда со светлой душой и новыми друзьями. Спасибо. Лудалгыз Денис Петрович. Амок сөз берілтір пистің кижа келген, көп болған ажылықты хади пистің ертілген, писты иделя анда клуб көзіден пистің шиттерге. Андрей Серафимович Асачаков, Чун Чөбенің устакжысы, таза. Верховный Советтің тоғынжысы. Шалықай күннің арлы жүрзуларым, ол қыстыр, мұндық жақсы шиірді, шиылыз балы, таң сетқаны, жақсы и жақсы. Бұл шиірді, бұл күнерді шиылыз туғазып, шоқ қысқыр шезер. Но керек білігі керек со, мұнда бұдақ кестінді, ере салдың, сөгінді, түрен шиірді, Степан Дмитриевич Майнагашев. Ол біздің қас жонды аттың біріктерген бірай. Бұтарды Тюхте, Чачев, Першилов жалғыз Владимир Семенович Майнагашев. Бұдды Сюхте, Чачев, Александр Костяков. Минулы кізлер дадыдан біздің бұл тегістің шылдығы олғыны кізі нойма иттің біздің шонға ол кізлер. Анағара мен бұл ақсағылардың адының сілерді бір адыларына алғыстып жем. Епісі сінчес, сілер шақсы ұның доғынызар, шақсы ақсақтық болызар.
Есінше, чтоб сіздер біліп аласыздар. Придегі зепске болыспыз, остарысыз сөріне келіпсіз. Олған екізі болған екізі қайды да болсы, өзін қақас ардып я, жүзін. Епіс шейдігілерге шейдеріз, қажын постарысты, шақсы сақысты, білісті, күлік, ол біздер арызды шыққызыз. Аның арып сілерді алғыстып жез, ізінчез, бірай жақсы болсы, тігі жылды уже ұлық шылық ифтарыды шейді ол қыстады. Аның ары біздің қақас жоғының ол бұрын қызы сілерді, алғыстылды. Андрей Серафимович. Амух арлык аралашчылар, күнтум шоқтапереге сілерге күндәге толғысты. Паза пистің пөгіннері, күмол күн келіпсті. Пис шылыс тупс, пастағы хатап. Паза пистің туп шылып зырзаға, иң күштік шиттерді, иң ол шиттерді күмол ағырды позына шомны, күмол хынады позына шомны, күмол күнтур позына шомға етсалага. Шарықты, көп тоғысты, паза, что пистің палалары бір тілік болғанар, шуқтанар, позына көпірлік тұдудығанар. Аның ұжын пискін тұпса, иге хада тоғынаға. Пүн келіпскенар, пасқа аймақтардан шиттер. Паза үйреністік, пасқа ұрақ шерден келіпскенар шиттер хайзалары. Көзі тұршты, хадық пис күштігілер, паза, хайди пис сыманда ағыр тұпскана дұпс позы пискін шонапсты. Пөгіннеріне пістің ең пастағы күнтупс көзетпереге, көзедінлер, хади пасхалар постелден үгреттірлер позынан келге палалары, база күнтупс көзетпереге, хади кумалхынады позынан шонға емолта еттір, хадықта проекттар етілігліптір, йохуға успешныйлар, шоқтапереге сілерге, көрбалып, айзбалып оларды, йохыныр сазар едеге, андагоужық, андагоужық проекттарды паза палларын арды хынып сазар постелден үгредеге. Амох пистің полар пес тегелік стол. Олардың ады политика паза право, наука паза образование, национальная политика паза культура, медийное пространство, пезинже бизнес паза предпринимательство. Кинага хайдык ханазар парыс ол площадкага. Паза комолта хамза iki oranға шөр балаға айзбалаға. Бұл тұзары дёхи дежух параға айзбалаға, пил балаға, хайда эмоцияға комнена күртіп. Амух мекандып сілерді таныстырсалаға кураторларда. Пастағы площадканың политика паза права кураторы Андрей Олегович Шулбаев. Паза наука, паза образование, Любовь Тахтобина. Она медийное пространство, Наталья Субракова. Бизнес паза предпринимательства Менапаром. И Пезинджи Тегелек стол. Медийное пространство Шухтавс. Хабасперезер. Национальная политика паза культура. Виктор Шульбереков. Амох все спертым. Андрей Олегович Шулбаев. Ол шутапери пистын программазын. Друзья, по итогам, давайте по домашнему, да, уже чуть-чуть начнем, по-простому. По итогам площадок просьба сформировать 2-3 предложения и передать Айне либо мне. Это первое. Второе. Мы тут маленько дальше думали, как это нам все это продолжить, да, это начатое движение. Есть предложение нам собрать такой съезд молодежи в следующем году
Вот, поэтому сейчас мы уже начинаем формировать оргкомитет. И если есть на сейчас, на сегодня желающие войти в этот оргкомитет, просьба тоже опять-таки подойти либо ко мне, либо к Алле Геннадьевне и записаться. Записываем абсолютно всех, записываем активных людей. Если вы чувствуете, что вы можете помочь этому общему движению, то добро пожаловать. Все, спасибо. Алгыс Андрей Олегович. Кантуп салгыс шитерега пистың спонсорларға. Им постага Аврора Принт, печатная продукция. Она этностиль салон-магазин Юлия Черкова Улугалгыс шитерега Кантупс. Поза Государственный комитет по делам молодежи Татьяна Валерьевна Борисова Улугалгыс Кантуп шитерега. Министерство национальной поза территориальной политики Улугалгыс Кантуп шитерега. Поза Кантупс информационный партнер Улугалгыс Шохтига. Газета Хабар, поза радио Аскиза. Улугалгыс. Андык форуму конкурс полдан. Мог Кантум Шохтига постал тупистый форум. Тоган тупс участа комал хынза полтур шеркелега экскурсия пис переп сказанов когда. Пис шас хатаря пис сформулирую резолюция соном пистың пулар ир ширемезе, амен сонан церемония закрытия. Улугалгыс яхсы тоганас ирда тухас тупс позов.